Helo, fy enw fi yw Chloe, a dyma pam dylech chi pleidleisio amdano fi am Brifdisgybl. Cyn i fi cael ei fy syniadau, dyma rai o pethau amdano fi. Dwi wedi bod yn dawns ers rwy'n 2 hanner. Dwi'n dwlu Formula 1. Dwi hefyd yn dyslexic, felly mae fy menydd yn gweithio bach yn wahanol sydd yn effeithio fy darllen a ysgrifennu. Sydd yn rhywbeth dwi eisiau rhoi fwy o sylw a cymorth i plant efo ymodau tebyg i fi. Y peth cyntaf dwi eisiau trio wneud yw wneud y iaith Cymraeg yn fwy hwyl. Mae'r ysgol bar wedi dechrau wneud hyn efo'r clwb cymdeithasu, ond credaf gall yn mynd yn pellach. Trwy dod nôl ar can Cymraeg y wythnos a cael cystadlaethau Cymraeg rhwng dosbarthiadau cofrestru, fel ardduno dosbarth yn y ffordd fwy Cymraeg, a wedyn bydd y cyngor ysgol yn ddod i farnu. Gan fod rhoi stwdi plant am siarad Saesneg yn gallu rhoi nhw off siarad y Gymraeg. Gobeithio trwy wneud hyn byddwn yn clywed fwy o Gymraeg yn cael ei sgwrsio ar y coridorau ar iad. Y ail peth dwi eisiau ei wneud yw wneud ysgol Bro Edern yn fwy o cymuned ac yn llai diflas i plant yr ysgol. I wneud hyn, dwi eisiau wneud disgo i plant iau'r ysgol, nosynau ffilm yn y neuadd, fwy o diwrnodau gwisg ein hunain a pyjamas, wneud dondynau cacenau am elusennau, a ddod nôl ar ffair Nadolig ar haf. Rydw i'n gobeithio trwy wneud hyn bydd disgyblion yn fwy awyddus i fynd i ysgol. Dwi hefyd eisiau fwy o socials i'r chweched a cael rai efo ysgolion arall Cymraeg. Rydw i hefyd eisiau dechrau pwyllgor y prom, felly mae pawb sydd eisiau helpu yn gallu helpu. Dwi hefyd eisiau gwella rai o pethau yn y lolfa, fel adro blancedu, goleuadau, microdon a tegell. Rydw i hefyd yn meddwl am adro Wi-Fi booster i'r lolfa, felly mae'r chweched yn gallu gwneud mwy o gwaith. Bydd hyn yn cael ei ariannu gan profit o'r socials a stondynau gwerthu pobi. Gobeithio chi'n hoffi fy syniadau. Diolch am gwrando. Pleidleisio'ch Chloe fel Brifdisgybl.